Jisu Khrista kelakelie za se peteko kelushüya mu tsiedo hakia vorkelieko zo shierei, kitiekinu nu kerüsuo nu kekrotho keba pete Niepuu bu japie peteko tsüshü thienyü. Ibriko 12:7 nu, 7, 8. Thiedzü nie krütako, Ukepenuopfü die se nie ki pukeshüko rükrashücie. Uko kedipuo mhie di lhou vo tsoshü shicü, le di uko kepele dorie lieliecie. Jisu Khrista zo we, ndu rei thie rei kemhie ba zo, mu kechachie situo zotuo. Pete keze dieliekevi tsali danu, tsali khu 233 keze tsali hau kelituo. 227, tsali kenie ba lo, derei pete keze sie tha di tsali hanie keze di kelituo me, tsali 227, A Jisu lienyüko. Dieliekevi 296. Kekhrietho kemesa Niepuu, n pezie we, n za tsheya we. Hieko tsiedo keli ketha kemhie di nu, n za bu kerükrie kemeyieu chüliecie. Hieko n rüsuotuo di nu n phi ki vorlie. Hie khrie Niepuu, no hieko nu donu le pete kekhakerü se n medo kemhie chülie di, hieko bu n rüsuo vocie. Hie khrie Niepuu, no tsiedo teisozha kesa kezivi bavüdo hau khapie hieko tsü di, hieko bu n rüsuotuo vor keliekemhie, a Niepuu no hieko ze ba di hieko khruohishücie. Hieko chazou ketuo ki, hieko nu donu le, hieko mhatho mhachü, siro hieko pie hieko mezhie, siro hieko kenei, hieko nu kemvü kekrei di nu ler. Derei Niepuu, n rüsuotuo lerlie kemhie, hieko nu chü kherüshü, hieko bu hieko nu khrüpie n tsü di n rüsuocie. Tsiedo n rüsuo tei hanu ha, n ketshe tsaliko nunu hieko taketha rüsuo teamko la rei n pezie we, no japie puoko tsücie. Siro Niepuu, tsiedo puorhi kekreikecü nunu n rüsuo n zhapu mhathoko chüketha bahurei, Niepuu kese pie n kerüsuo ki kerütsokeshü, u sü no japie tsücie. Siro kitie luo chü trafficko mezaketha peteko zo shierei no khroshü di u bu meseu nu u kevitho khapie se n lie chü n zhapu chüshücie. Hie khrie Niepuu, siro Niepuu tsiedo n die se phrü kezashüketuo, kecha tashüketuo, o Niepuu n die se kezashüketuo, Niepuu puorhi kekreikecü nunu tsiedo n zhapu chütuoketha peteko rei khruohi mu seliecie. A Niepuu hieko kevi kekuo nunu le lho, derei Niepuu hieko khapie n tsükeshüu nu, no n thuo hieko khruohi mu hieko seliecie. A Niepuu, hieko rüsuoko bu tsiedo n mhodzü lieliekeshü chü mu, n za bu kerükrieu chü, n za bu kemeyieu chüliecie di, Jisu Khrista kelakelie za nu chashüya we. Amen. Tsali kezivi zhüko shüpie, uko va perheilakeshü la a tho bu mu puo zeko pezie we. Shükeshü mu rünyükelie pete rei theja ngukelie pele ba we. Nko tsiedo debate la chatuo. Dielie nu thukeshü mhie di a phrüpie kezashütuo di uko süla chalietuo. Theze nu mehoshü ro debate liro kezapie thechü se, Utsang, Amdo mu Kham, Utsang liro Chinamia khro mu thechü kekreinie liro süu khro mote. Debate dze nu ro puotei kropuo nu uthuo u seyieu se mu puotei kropuo nu liro China mu Mongolia khro nu lhou. Derei China liro Tibet se Chinamia khro lhou vor zokecü puya. Hau la nu Tibetmia mia krau ro China sorkari petsu vor. 1950 teiki China sorkari shüpahimia kekra ketsepie Tibet nu shü mu 1959 Tibet teiki Tibetmia mhotsu Chinamia petsu par, derei shükhrielie mota. Puotei hau nu Dalai Lama ta India nu vorta, mu Tibet kekra siaketa shü. Tsie Tibetan kekra kelhou thau vi se par te derei China sorkari bu u kekha ba zo. Tibetmia nuolhou liro 3.6 million ba. Khristamia Tibet nu vorkezhü liro 1256 teiki üsi mu thedze hau liro Tibet nu mhanyamhara mu kethukeru kropuo ngukelie nunu silie. Nestorians, Roman Catholic, Jesuits mu Capuchinko Tibet nu vor kerieko 1877 teiki kezashü si. Teicie 1905 teiki Catholic missionaryko petsu peshü mu dukhrikecü chü. Tsie Protestant kehou kropuo Lhasa nu ba si. Tsie thie January zha 7 nhie ki kishü kezha puo vor mu themia 126 siata mu mia 2000 kecü u ki jüte. Uko Tibet la chalietuo tsiedo, kesha nunyüko liro, ki kishü la themia kemezhie kebako Kepenuopfü bu uko rüli rükrashüketuo la chatuo. Süsie kenieu liro sorkari mu themia kekhruohi kebako bu mha kere ze kesewa mo di puotei tuo kekhruohi bu volieketuo la chatuo. Seu liro, Kepenuopfü bu puotei kere hau nu rei themia bu Khrista kezieu ngulieketuo, mu kepelemia bu Khrista kezieu se kekhruohishüketuo la chatuo. Dieu liro Khrista kehou bu meti mu krolieketuo la chatuo. Uko tsie pete keze di debate seyie hau la chatuo me. Kekhrie Niepuu n pezie we, no kidepuorei hieko khrie shi, thie Niepuu Tibetmia la hieko seyie hau la shaya, hieko seyie hau khalapie n phi nu shüya, Niepuu no ngumezhie di thie themia kemezhie keveko khruohishücie. A Niepuu hieko n sa mo di Niepuu mha bu n kepeleu rei khawa hiecie, no uko khruohishü, uko chathashü, sidi uko bu thie mu thie se morokesuo, cü kekreikecü zie menyikecüko bu rei, puotei tuonu vo uko tsolieketuo la Niepuu no uko rei khruohishücie, hieko tsiedo hako khalapie n peleshüya, no hieko kesha rünyüshücie. Niepuu hieko tso mo we, derei Niepuu hieko n ki hieko mezhie melokeshü, no hieko kesha rei rünyüshü di kela se vo di, Tibetmia seyie hau rei tsoshükelie shücie, n sa mo di mhapuorei shüliecie mu Niepuu no n thuo ngumezhie di. Tsiedo hieko kesha rünyüshü di, kela se vo di Tibet seyie hauha tsoshücie, hieko hako se di n ki hieko mezhie melo mu chashü we. Amen. Amen. Süsie tsiedo uko vorkezhü Sunday nhie ABCC krodi kehou bate süla hau la nu chashücie isi ba süla, Kepenuopfü bu hau nu uko khruohishü Angamimia kehou krie puo di 11 keba hako peteko bu rei vi shürho ba di vor di kehoushü siro die kepuko shierei mu, teilako bu rei vi ba di vor di kehou tei hau rei tsolieketuo la uko peteko keze di ABCC krodi kehou la chalietuo me siro tsiedo kepethapfü Vivi Niepuu die se vor di, uko ze kezatuo ba süla puo la rei chashü sidi tsiu ba hanie la cha la lo. Kekhrie Niepuu n pezie we, no tsiedo puotei hau rei khapie hieko tsüshü. No hieko bu Niepuu teicie pengou nu krodi kehou tei puo kehou laliekevi hau rei khapie hieko tsüshü. Niepuu no ngumezhie di hieko khruohishü, themiako bu vi shürho ba di, a Niepuu vor di puotei hau rei tsoliecie. Hieko ABCC kehou khro, kehou krie puo di 11 keba hako peteko bu rei Niepuu pastor deaconko bu shierei, kehou tsüphrü peteko bu rei vi shürho u nei ba di vor di puotei hau rei tsolie. A Niepuu siro no puoteiko rei shükemenieshü. Sidi hieko bu khukhrie ba di vo di puotei hako tsoliecie. Niepuu siro si, no japie di pushüketuoko shierei tsüshü. Puorhi kekreikrei di puotei se vota keba peteko bu u mese nu vi shürho ba di vor puoteiko seshüketuo la no keko khapie peteko rei tsüshücie. Hieko themia kevi keko se di mhapuorei shülieya mo derei Niepuu hieko khapie n pelekeshü ki no mhakipuorei shüshü mota mo we Niepuu süla no n thuo ngumezhie di puotei kevi hau nu rei hieko khruohishü di hieko peteko bu rei vi shürho ba, hieko nei ba di vo di puotei hako rei tsoliecie. Merei kekreikreikecü, puorhi kekreikecü nu se voketuo peteko bu Niepuu u meseu nu u nei sie di n ja pushüshü di, a Niepuu n theja kezha rei ngulieketuo la no ngumezhie di japie peteko rei tsüshücie. Hieko bu n medo kemhie di Niepuu khukhrie di puotei hako rei se volieketuo la no n thuo ngumezhie di japie hieko peteko rei tsücie di hie puotei hako rei khalapie n peleshü di Jisu za nu sha we. Amen. Süsie tsiu ba mha kenguketuoko la sha lo mu, loko khorlie. Kechashülietuo. Kekhrie Niepuu Jihova, n pezie we, no puotei pete nu hieko la se morokesuo, kecükekrei shierei, shükerka shierei, family shierei, mha pete phro mu za pie hieko tsüshüya. Niepuu derei hieko se la vor di n za nu shükecü, Niepuu kedu ketsa kemerüyo rübei se la vor shütuota we derei Niepuu no süko nu hieko kejo vashü di Niepuu tsiedo rei Niepuu khapie n za nu lashütuo, u nei sie di se vorkeba peteko no n thuo lielie di se n ja pushüliecie. Siro Niepuu n ja pushüshütuo ketha peteko rei no n thuo selie, uko bu n ja pushükeshü geinu, A Niepuu n theja rei khapie uko tsüshü di uko bu uko nei sakolie vorketuo teiko nu rei n ja pushü sashüliekevi, no japie peteko tsüshü, khashütuo keba peteko rei japie tsücie. Mha peteko khapie n peleshü di Jisu Khrista kelakelieu za nu puo n ki a mezhie melou chashüwe. Amen. Diekepu zhapu pemvü di ketho die phrüshütuo. Kerieu liro Johan kerieu thuthe 2, khusokhu 4 nunu khu 6. Johan kerieu thuthe 2, khusokhu 4 nunu 6. Mia puo nie, a puo si, idi pu, derei puo diekhakeshüko chüya mo liro, süu kedijümia zo. Mu sikecümia kethou puo nu ba mo. Derei kehoupuorei puo die zeyakezhau, Kepenuopfü kekhrieu puo geinu chütsishüya. Hau geinu we puo nu ba cü si tuolieya. Kehoupuorei a puo gei ba idi puya ro, puo mhie di tuolie zhü. Kenieu liro Jakob thuthe 1, khusokhu 22 nunu 25. Jakob thuthe 1, khusokhu 22 nunu 25. Derei kerünyü rübei zo di uthuo u se penya tuoyakezhamia chü hie, chü mu zeyakezhamia chüliecie. Kekreilamonyü kehoupuorei dieu rünyülie, derei chü zeyakemomia khrüva nunu uthuo u khrü nguyakezhamia mhie zo. Süko uthuo u mehoshü di tuo rüdi keta sie, puo kimhie cü puo shi rükra mo mhaitayakezha mhie zo. Derei vitsikecü zho-u, u shüphrakeshü zho-u mehosi bayakecümia, rünyüshü di rükra mo latakecüu monyü chü zelieya. Süko u mhatho nu rei theja pfütuo. Hauha kerhei Kepenuopfü die. Tsiedo, kenei teicie, kesa puo pie u tsükeshü, theja puo sü pie u tsükeshü kenei, dielie sü pie se, hakia keba pete petsoshüya mu online nunu uko ze kehou keba peteko rei petsoshüya we. Pastor pezie mu u kehou nu, program committeeko rei pezie we, puotei hau pie a tsükeshü la. Therie ki sü hauha meliewa nyü kecü süsürei u nu vorya derei lelashü ro, u le, haicü puo la nu u lesson kese keba teiki theja kekra ngulieya. Süla sürei khrie lata, sidi sie, hauha, u pesekeshü hauha pfhekhokelie chülie we. Hau, Pastor Visato pukecü, u kehou cithie mhapuo penyü di kepu nyü kebau liro, Ukepenuopfü dieu nu lhoukeshü, u kelhou, we kimhie kecü kro puo nu, u kelhou, we ki thepie kimhie kecü kro puo nu lhou baya shi sünu ha, u kelhou hau nu ha, Ukepenuopfü dieu se lhoukeshü, sü kepu nyü le sidi puo pu ba. Süla, sükemhie di uko, kepethau a tsi zo shierei, n hau va duba nhie rei sü riu nunu puo mha kro puo kepu shüwate. Mu puo ro kepethau a tsi ro uko bode kevi se puo, de shüwate. N hau va, Sunday nhie. Puo Jisu liro Kepenuopfü kerhei die hou zo we kecü sünunu, puo riu sünunu pushü. Mu thie süla a bu kepushücie liro, sü liro, u kelhou nu, a kelhou mhatho cha kijü puo nu a chü ba shi, sünu a bu nu, Ukepenuopfü dieu se lhoukeshü sü ha, kepushücie shi. Mhapuorei kepu pevi se meno selie kecü, chülie lho mecie, derei a thuo mha kro puo le keba kro puo se vor di kezashütuo zie zo ciedo. Uko sü ciedo, mha, Pastor Hienie khunhie kerüchü keba liro ciedo uko social mediako nu, Ukepenuopfü die, vi se sekecü, u rhie sekecü uko rünyülieya. Mu uko WhatsAppko nunu zo shierei mha kekra ta baya uko, di mha kekra silieya, sikecüu zo monyü ciedo uko nuonuoko thuo zo shierei, last year nu, krüta chü di, u kehoukiko nu, u thuo kehou khrohi seliekecü chü baya. Mu hako nunu uko u rhie selieya. Sidi Sunday metsi mhapuo si phre, u va chü selieya, u thego chülieya. Derei la pa di lhoukeshü nu lhou lalie me kecü sicü puorei, u thuo u nu kenu do cü puo sürei la vortaya, u kelhou mehoshü di, u zemia kelhou mehoshü di, u kie u mhu keba, u society kelhou mehoshü di, uko sikelieu lhou lashü ba me ha kecü sü u nu vorya. Ho, uko cie, ciedo hau, mha kro puo se kezashünyü di, a zemia kro puo ki pushü. A bu ciedo, puoca hanunu die pushünu yalie di, a süla nu dodzü balie di u ki pushü mu a ze süko liro, uko ki pukeshü ki uko liro, ketho zo, ciedo, themia u kehouki puo zo shie puotei hakia, u ki pu la hakia mo, zo morei kekreiya zo shie kijü peteu nu zo shie mehoshü ro, mia kekra haikecü tha puo nu ba. Dieliekeviu sü si se bate, si pesü se bate, derei lhou lakeshü nu lhoulie mo bate le kecü uko rei si di sü a ki thu lashü. Mu uko mia puo pu zhü ro, miapfü puo pu zhü ro, kemichieu ro u tsü mhasi bu zha se bata derei, u phi nie ro kecükieta di tuo shülie mo bate, kecü kemhie, tsü puo nu bate me kecü sürei puo thushü. Süsie miapfü puo thu lakeshüu liro, uko tsü mhasi, uko tsü bu, rümia se bate, mhasi se di rümia se bate, derei uko melou ro kecükielate, kemeko khubui di uko melou bu ro kecükiela bate kecü, sürhei puo nu bate mo me tsü si, miapfü puo si di thu lashüwe. La a hako rei si di le ba di kikemhie di Ukepenuopfü dieu die ze chü di a kiekelie a mhacau nu lhoushülie vi mo ha kecü, süha, le medo vor. U kehoupuorei, mhaca puo puo chü phre zo, u calling kekrei phre, uko huomia government kam chü ba. Mu mia kekra liro uko hadzü nu rei kepu baya u kehou nu. Government kam chü keba la kam chü ba sicü, sidi letaya, derei kele sü kekrükecü. U kepethamia hakia nu sü pu se shü bate di. Ukepenuopfü u kiekecü cha kekrei tsü ba phre. No ro mia zuonuopfü puo chü di n mhaca kinu, n kikru la merei kebapfü puo, süsü no süsü n kam zo. No duka chü di, lietho le, lie chüya, Süsü rei kam. Taxi driver rei chü lievie. A khunhie puo, uko kehouki nu voryakecü puo, member puo taxi driver chüyakecü puo ze kese hau shi di puo, a ze Dimapur nu kieshü. Süla hakemhie di uko kehou nu rei, u tho kekrei tsü, chü phrekecü ba. Sie uko huomia liro leshü phrü ba lo. College nu phrü bate, huomia leshüki nu phrü ba, huomia kepethamia chü ba a kemhie di. Süsie huomia liro police mhatho rei chü metsi. Süla hakemhie di, u tho, u pesekeshü puorhi kekrei phre. Süsie u kiekelie hau ro, huomia la liro hau ba si lho. No thie taxi driver chü balie vi, de keno nhie kam kekrei puo chü la bata lie vi, kam kekrei puo ngu lalie di. Süla u mhatho hau rei, rüdi rüli zhüya. Mu a hau lekeba teiki Daniel mu puo zeko, dze sü a mhodzü nu vorlieya. Hauha uko Daniel mu puo ze se hako ha kikemhie di nu, uko Nebuchadnezzar, uko Babilon nu kedie chü vo di, kikemhie di kediu lie chü vor shi hakecü, uko mhatho nu diethokeshü, süha mha puo, u chiekecü puo chüya mu süha, a dzü ki la vorte, hauha uko thie kepuketuo hau lekeba teiki, ukoe, uko kepele se lhoukeshü, thakie kevi se pie uko pekieshüwate. Uko thie a kepu nu kethau liro, luki haki nu se vor di mhaca kro kepushü nyükecü chü ba. Bible, Ketholeshü nunu mha puo verse morei, thuthe morei, mha verse, khusokhu sünunu pu tuotuokecü sünu, le tha mo. Derei luki haki nu pfhü vor di, u kele kro puo, mu we lekeba, we siliekecü kro puo, chü kezashünyü ba tsü zo we. Daniel mu puo zeko dzeu leshü liro, tsiedo phrüla mote, kekreilamonyü uko pete hau si, u nhicu nunu rei, Sunday school nunu rei uko pete hau ha si di sierte. Mu Daniel dze hau sü, kepu seya uko. Mu derei hanunu, we phichümia mu, uko dzeko le pesü sashü mu, kithede puorei, mha kekra silie vi ba shiyakecü u nu le vorya. Uko liro, uko teze Babilon rüna hanu vor di u bu kedimia chü vor derei uko dze si ba, uko bu nu, ukoe nu, khriesamia vi sekecü kro puo zü la nu, mecie se, u ngu pevi se zü kro puo di uko kediu we, uko se mhachü nyükecü, süla nu uko bu nu Babilon kedikiu nu lhou di uko bu nu leshü phrükecü uko se si ndie. Mu uko bu nu, Babilonmia mhasi kimhie ba shi süko pete, dodzülie nyükecü la uko bu nu leshü phrükecü uko dze rei silie. Mu süla nu, uko Babilonmia, mia pu tsü Babilonmia mhasi se shie. Uko mhasi kho se, mu mhasi rei sekecü, seyie kro puo shie. Mu kemeko rei se, mu u zhosuo sekecü rei chü shikecü, uko puo dzeko nu phrü vo ro süko ngulieya. Mu hamhiekecü puo nu, Judamia we, Ukepenuopfü themiakoe puo nei mo chü zo, si zo vorwate uko puo dze si ba, süla nu uko bu mia die chü lata, mia die chü latakecü, kitamia chü di ta la lakecü uko süko rei, si phrü vorwate we, mu Daniel rei hakemhie chükecü tei puo nu, uko bu nu vo di mia die chü, derei Ukepenuopfüe uko la mharhü setuo, sidi uko bu nu, mhasi hako zo shie, mia ramia mhasi rei silie di, u kelhou se lhoushüliekecü, Ukepenuopfü lie chükecü süsü ngushü, kitetuopuorei u nei shi. Mu uko sü sikelie, khrisa hako liro, thechü kesa se puo nu uko teze vor uko thechü kesa puo nu ba, uko za rei kesa pie uko tsüshü, uko bu mia die rei phrü, uthuo dieu mo di, vo di u tepie ze keba, süko u mho kezhamia, u Babilonmia die rei phrükecü, teicie se la phrükecü pu ndie. Sidi uko ro hako se di, uko dze mehoshü liro Daniel mu puo zeko la liro hako sü phrükecü mha puo u la kere ba mo. Tsiedo, uthuo u kelhou nu leshü pie leshü kephrüko rei, uko sü leshüki nu vo di, Kikemhie di evolution, uko hako rei science subject nu rei phrükecü evolution, kikemhie di themia lhou vor ga kecü, kimhie di kijü chülie ga, uko hako rei phrüya mu hako hoki puo Bible nu thukeba nu mo di, sü ze kepetsü tuokecü dze phrüya uko. Derei süla di leshü kephrümia leshüki nu, süla di u puo kere nei sete kecü chüya mo di uko süko rei phrülie di exam nu rei khashülie di si vorya zo uko. Süla sükemhie Daniel mu puo zeko zo shierei uko la we süko puorei re mo. Derei mha kere kesekecü liro, uko kepeleu nu, ukoe Mosa zho, süha ze tuokecü nuonuo kro puo. Mu uko Babilon nu, ukoe lhoukesier teiki hanu uko vo leshü phrükeba teiki uko Mosa zho mu Babilonmia zho krei tuota, mu uko sünu sü medzilie kenjüta süsü ngushü uko. Ukoe Ukepenuopfü kemesa zho medzi morosuo bi, medzi do yalie mokecü Khristamia kro puo. Hanunu rei mha puo silie vi zo ndie, we u kepele nu tsa zokecü, Ukepenuopfü nei mo chü lhokecü, süha uko geinunu ngushü mu uko rei hanunu mha kro puoe lelie vi zo. Ukoe tsü kediu, mizhü nunu themo mu zu hakoha pie u tsüya mu ukoe sü tsülie lhokecü uko pepiliete die. Süla sürei kicüdo puorei thepfu shi. Mu mha puo u nei se zhükecü puo liro Daniel mu puo zekoe nu, Khristamia menuo se zhü kro puo tsü la nu, uko mhokezhau Aspenaz, uko mhokezhau Aspenaz rei uko ngu puo nei, mu uko rei puo rüchü menuo kecü uko hako rei ngulie. Di Daniel, uko thedzeu meho vo liro Daniel-u Aspenaz ki, hieko bu nu, kediu mizhü nunu themo mu zu hako krie hietacie, derei hieko bu nu dzü krieliecie kecü, mu ganya zo shierei hieko bu sü tsücie di puketa ngulie die, di uko bu zha 10 uko meho vo die, di zha 10 shie uko meho lakeshü ru, uko ze kekreiko ki rei vikro keta sü ngulie die. Süla hau rei mha puo, Ukepenuopfü u ngukecü puo uko kelhou nu, ukoe puo rhui di lhoukeshü la, puo die zekeshü la Ukepenuopfü japie uko tsü lakeshü ngulie. Siro, uko hakemhie di dietho di lhoukeshü ngulie mu uko Daniel dze meho vo liro puo ro teicie 70 kecü vo di Babilon rüna nu lhouketa sü puya. Mu si ba di huomia ro puo se u Jerusalem tsa di la vor di nyie kecü puya shie derei mia kekra lekecü puoe tsünunu Babilon tsa, tsüki tsatie nu puotei voketa sü peleya. Mu we mha puo hako uko Daniel mu puo zeko geinunu mha puo ngukelie liro, uko dietho se mu kecha nue te mo zo ndie. Uko kecha nue te mo zo. Mu uko menga mo, uko Ukepenuopfü dze pukecü nue menga mo. Uko Daniel puo ze seko zo shierei lesi. Uko bu nu kesia ketso, kesia tie ketso nu rei phi zo ndie. Mi nu le zo. Derei uko si zo shierei sü michieta mo di uko liro, uko Kepenuopfü pele tsa zokecü sü rei puo zhapu chü. Sikecü hauha mha puo u nei se ho, uko kepeleu nu tha tsaliekecü, kesia tie nu phi zo shierei thakelie themia kro puo tsü ngu sü u nei se. Tsiedo vichu bu phrükeshü, Johan kerieu nunu, mu Jakob 1 nunu puo bu phrüshü. Mu hadi nu verse hako rei petse se di kepukecü sü letuo mo. Derei mhaca kro puo hakia a thuo lekeba puo liro Johan kerieu 2, 1 John 2:4-6. Johan kerieu 2:4 nunu 6 puoe phrüshü. Mu hanu lekeshü puo liro, kikemhie di we Khrista silieta cü pulie vituo ga, kecü u theketsoshü la liro, kelalakeshü puo liro, puo diekhakeshüko zelie ro. Puo diekhakeshüko zelie ro. Mu puo diekhakeshü süko ki kedipuo ga liro, Johan, hoha, Johan leshü 1 John chapter 3 nu, khusükhu 23, 1 John 3:23. Hanu ngukelie ro, Puo Nuou Jisu Khrista za nunu pelelie mu puo diekhakeshü mhie di huoniehuo khrie kecü zo isi. Puo diekhakeshü kiu ga liro puo Nuou Jisu Khrista za nunu pelelie mu puo diekhakeshü mhie di huoniehuo khriekecüu sie. Süha 1 John 3:23 nu ngulie ho. Süsie ketso lakeshü puo kenieu liro kikemhie di puo mhie tuo di lhoulie zhü ga. Ndie, how do we live like Christ-like life? Kikemhie di puo mhie tuo di lhoulie zhü ga. Sü liro, we puo die medzi, puo die ze di lhoukeshü sü shie. Puo die ze di lhoukeshü sidi u kezemiako khrie di uko lie chükeshü sü shie. Obey his teachings and follow his example of complete obedience. Jisu kemhie die ze nu lhoushüliekecü, ndie, and loving service to people shie. Ho, die ze kecü ho liro, puo ca se baya kecü puya ho ndie. Puo liro, die ze kecü, mia die chükecü mia puoe, hadzü hakia nu, uko kepethamia puo sürei pushü nhie me. Obedience. Die ze kecü puo liro, puorhi puo liro, mia die chükecü mia puoe, mia puo niepuu lie die zeya. Kidi ga liro, die ze moro, kemichie ba, siezha puo tsütuo die. Süla puoe siezhau preikecü la nu puoe puo niepuu die zeya shie. Süsie die ze kekrei puo la liro, we kam kechümiako, u mhokezhamiako die zeya ndie. Kekreilamonyü uko die ze mota liro ukoe u kaza, u tsü mota lievi. Sidi u, süla sürei keprei la nu, u keza ngulie motatuo tsü la nu, süla we u mhokezhamia die zeya, sikecü puo ba shie die ze puo. U kaza ngulie lhota zü la, süsie die ze kekrei puo liro, we u niepuu morei u zemiako khrie kethokecü la, die ze nu thashükelie. Sü we Jisu khrie ketho zü la, Ukepenuopfü, u niepuu khrie ketho zü la, puo die ze nu thashükelie. Sü shie. Süla die ze puorhi obedience, die ze puorhi kekrei tsü se, mhakipuo nu süsi sü wa ndie. Mu Johan 14:15 nu ngukelie. Nie a khrie liro nieko a pukeshüko, a diekhakeshüko zetuo sidi. Johan 14:15 nu ngulie. Süsie tsie Jakob kerieu nu meho lashütuo we, Jakob kerieu 22, 25, James 1:22 to 25. Hau kidi Jakob leshü hau thushü ga liro, Jakob leshü hanu pu pekuokecü liro Khristamia zho nu chü morokesuo, kepele se di mhatho kevikecü, hakoha pu pethoshü shie, Jakob leshü hanu liro. Hau mia kekra u vor di die kevi, u pastormia morei u kepethamia die kevi kezhako silie morei Bible study chü di mha kekra silieta liro, tsite nhie, Ukepenuopfü theja ngulieyakecü, mia kekra si di leya shie. Derei mhapuo si morosuokecü liro, chükeshüu nunu, die ze, chükeshüu nunu theja voryakecü, sicü puo ba. Mu hauha liro Jakob 1:25 nu süha ngulietuo, ndie Jakob puo, theja bakecü, sünu thukeba. Derei vitsikecü zho, u shüphrakeshü zho, meho si balieyakecümia, rünyü shü di rükra mo latakecüu monyü chü zelieya, süko u mhatho nu rei theja pfütuo shie. Süla sü blessings. Die ze chükeshü nu blessings bakecü, tsiu rei lela vorlie we. U Jakob leshü hanu ha, vichu phrükeshü kemhie, khrüva puo se, khrüva puo se di kemejükeshü puo ngulie die uko, tsie Jakob leshü hanu phrüshü liro. U Ketholeshüu nu, Ukepenuopfü dieu pie se khrüva puo ze kemejükeshü, thakie se ba shie, kecü a leshü puo nunu si zo phrü. Khrüva pie se, Ukepenuopfü die se khrüva ze kemejükeshü, example thakie se ba shie, sidi pu. Mu Ketholeshü nu, thakie hau liro, we Ukepenuopfü dieu nunu uthuo we supuo shi cü ngu mecüliekecü, examination. Ukepenuopfü die hau nunu uthuo u silie ndie, u nguliekecü, u we supuo shi nguliekecü, sürhei nu pu ba, examination. Süsie thakie kenieu liro, Ukepenuopfü dieu khrüvau, Ukepenuopfü khrüva dieu hau nunu we u chü kemesa shüya shie, restoration, u chü kepevi lashüyakecü, restoration, sürei pu ba ho, ho liro Tuokepra 38:7 nunu, hanunu se par bate uko. Süsie seu liro, Ukepenuopfü dieu khrüvau nunu u chü kesakelie, transformation. Ukepenuopfü die u transform chüshükecü ndie. Ukepenuopfü we khrüvau, Ukepenuopfü die khrüvau mo siro u transform chüliekecü, transformation. Korinthia kenieu 3:18 nu, hau nu haicü puo ngulietuo. Süla ha cie uko Jakob hanu khrüva dze kepa, dze thukepeka ho liro, u bu u examination, u the u mehokecü, di kimhie ga kecü sü sikelie examination nu shie, kecü sü puya. Thakie hako nunu ngukelie, ketho dieu phrü pesü morosuokecü, süko sürei, phrü pesü mota, cie Jakob nu thupie keba hauha liro, pukecü we khrüva puo nunu u khrü ngushü derei tuo lata ro rükra mo la motaya, süpuotsa kezei puo ga liro, we ketho dieu phrü pesü mota. Kerieu ro sü shie. Kenieu liro, phrülie, we phrükelieuko rei rükra motakecü, rükra mo mhayatakecü sü shie. Uko mia kekra rei sitaya. Süsie seu liro, we phrülie zo derei, chü zelie moketa sü shie. Süla ha, mha se hako rei, hokipuo uko haitaya mo shi. Phrü pesü mota, first ro phrü pesü mota, kenieu liro phrülie zo, phrüshü zo, derei rükra la mhai mo, rükra mo mhaiketa, seu liro phrüshü zo, silie zo de chü ze lalie mota, kecü hako ba. Süsie, a la ker di ho kikemhie di süla nu, hairo we kikemhie di a kelhou nu a sikelieko lhoushütuo ga kecü ndie, mha ca kro puo kepushünyü. Mu sü puo liro, kerietho ro Kepenuopfü dieu nu süsa morosuo ndie, mu phrü medo morosuo zo die. Mu Ukepenuopfü kekhrie nu u kehou ro, u kekhruohi ho la nu mha kekra chüsa te ho, uko teicieu nu phrü voketuo Bible verseko rei, chapterko rei pete rhie shükecü süko rei, u khruohiketuo hako pete par bate ndie, uko bu hako medzilie morosuokecü. Süsie uko Bible study rei, Bible phrükecü süko sü rei chü vorya, mu cie chüsa morosuo mecie zo. Mu derei UBC u kehou ro, mha hako nu u khruohilieketuo mha kekra chüsaketa la Ukepenuopfü pezie ba we. Süsie mhapuo liro Ibri 10 nu ngukelie, 23 nunu 25 ngukelie, huomia zho tuoita mo di, uko we keze kehou siyakezha zho-u khawa hie khe sidi. Süla sürei u mhodzü ki vorya. A kepele nu süu salieketuo, lhoulieketuo ro, yes, Kepenuopfü dieu phrü mu siliekecü ndie sünu krokelie. De kenieu liro, kepelemia krotho nu vokelie, sürei puo kecü le ba we. U kepele krotho nu vokelie kitete u khruohilie shi ndie. U dzüku keba teiki zo shierei, u nei lalie vor keze tsali chükeba, keze Kepenuopfü die phrü, Kepenuopfü die kezakeshü u kitete u khruohi mu. Mu mia kekra hai di leya ndie. A kehouki nu vo morei vi, a thuo a kinu balie di a TV. Tsiedo nieko TV se mo shie de a TV nunu rei mha pete, Ukepenuopfü dieko rünyü phrelie vi, mu UBC nu rei, online nunu khashüya mu a sidi a thuo, a zü nunu kehoulie vi, a Kepenuopfü die silie vi uko sidi leya, muko mobile phoneko nunu zo shierei hako chü se baya. Mu puo kevi kekra ba we, kinu rei hieko kepu baya, puo kevi kekra ba hako ha, derei puo kesuo rei kro puo batalie vi, u bie kemetsükecü, u bu vor kehouki nu, u kepelemia ze kepekro nu mota tsü, metsüta zü chütaya, süla hako nu rei meno morosuo we, derei süla nu, kehouki nu vor liro theja krei zü puo ba zo le, kecü sü rei pu lashünyü we. Mu we u kehouki nu vor di keze kepekrokeshü di, keze theba nu hai di bakecü süsü rei theja mu hoho ze kerüchülie hoho pfhe rei rünyüshü tsali chükeba teiki rei, keze rünyüshükecü sü mha puo theja krei zü puo vorya. Mu süla uko UBC we süko chü rükra mota hie khe. Ho, u ABCC la rei a nei se baya, mha kekra nu ukoe nu zatho, kekrei kekreikecü ndie, committee kekreikecü ba di mha kekra nu, phichüko rei, khriesarümia zo shierei, nhicumiako la rei, program kekrei kekreikecü se par di kekhruohi se baya, la hako la u nei se we, mu u chükethupfü thor, mu hako ha, tsüphrümiako khruohi lakezha hako chü sa morosuo kecü süsü rei u mhodzü ki vorya. A kenoza, uko cell group ministry hoyo dze pushünyü de sü kenoza, thela za ki pushütuo. Süla, süsie uko kepethau tsi nyü ba pukeshü kemhie, puoe Greekmia mhasi, Greekmia kimhie kecü kro pele shikecü sükecü dze kro puorei pie se di keza seshü we, mu u puo pukecü Greekmia kepelekecü puo liro kelhou ho ha, mu Heraclitus puoe themia ho ha, mhakesimia ho ha, we kedipuo pele shikecü puoe sü pu meno seshü, mu ho ha pelekecü mha kijü nu u kelhou ha mha pete kruzhü a zo kecü sücü puo pushü die, dzü kemhie di mha pete kruzhü a zo süla, miapuorei kerüu nu le dzüu nu le liro, dzü sü mhie tuozü nu la le leya mokecü, puo si zo dze pushü die, mu süla nu, sidi u kelhou a sidi ta zhü a zo derei supuo ki kecü puo haicü puo, derei mha puoe puo se ba zokecü sü so puo ga liro puoe logos sü. Mu logos ho so ga liro Jisu Khrista kecü sü pu penuo seshü ndie, kepethau a tsiro. Süla a puo pezie ba we, puo tsüko rei pie se di uko petso lakeshü la. Mu ho, u kelhou rei hakemhie, teicie mepfü voketa ki mu cie kemetsü sibi, rüdi thorta zo ndie, u kelhou liro. Uko mobileko rei se thorte. Tietsü sü tsü ci kecü puorei le ba mo kecü, derei ciro mobile se mo liro lhoulie si mokecü, kelhou puo nu rei tuota sü ha. Süsie u kele kemedoko rei krei thorta sü ha. Kevi nu rei tuo zo, kesuo rei nu rei ba zo. Uko mesa morosuokecü, u kitiekinu zo shie, u chako rei chü kemesa morosuokecü, hako rei mha kekra vi parta zo ndie, mhachü kehie selie zhü zo. Süla hako rei u nei se we, süla mha ro ba si baya mokecü, mha pete rüdi rüli si zhükecü, sikecü puo nu rei, sü rei leshü we. Mu süla nu we mha kekra kikemhie di rüdi rüli zhükecü nu, Ukepenuopfü zho medzi di lhoushütuo ga kecü, sü rei u rüchü ba we. A ro kepethamia, süla nu, kepethamia puoe kikemhie di, a mhatho, mhachie nu kikemhie di a dietho di mhachüshütuo ga kecü, sü rei u ketso seya. Kikemhie di a nuonuoko, uko assignmentko khakeshü ki, a kikemhie di dietho di mark puotou kecü pie uko tsüshüya ga kecü sü rei, ndie, si morosuokecü. Moro u nuonuo puo ze suo se, u nuonuo puo u rhu motakecü puo la, u nei puo ngu u nei mo tsü la, puoe thu menuo se zhü zo derei, süha pie puo mark puo tsüzhü de, puo tsü mota di ndie, pie puo tsü petsawakecü, a sitaya me kecü, kepethamia rei hako ha rei, leshü sü nhie ndie. Süsie, a we, a teicie kekra chazou phrütuokecü, u kepethamia ro uko, u nu, uko hanu, hako nu menuo seya, u kepethamia. We chükecü süha, u we chütuokecü sü nu u zhakhra sü khakeshü ndie süha, u mark puotoukecü nu khakeshü uko sü menuo seya. Mu uko kelhou ngu si di u chie se we. Mu u dietho di, u lesson rei kese se vor rei u pethakecü ndie, u classroom nu. Süla uko rei, kepethamiako rei, u nuonuoko la kepetha nu zo shie, dietho di petha sa mo ga, uko curriculum medzi di chü sa mo ga, petha menuo sa mo ga kecü ndie, u hie chü di petha menuo sa mo ga, mu chüliekevi die lukia kinu zo shierei, mhasi se vor di u nuonuoko petha sa mo ga, cie puotei krei seta zo ha ndie, u nuonuoko rei mha kekra si nyü kecü, mu u ki rei mhasiko kecü tei puo nu tuota zo ha. Süla u thuo u kese menuo pie u khruohi selie mo ga kecü sürei le vorya. Süla hako rei a kepelemia puo liro hako ha chü pete chü morosuokecü ba. U tsiedo uko UGC, nieko leshüki tsatie tuo exam UGC ha kezo shi si ba, University Grant Commission hau ro, u kekha sekecü department puo. U bu nu tsiedo pethakecü, leshüki nu pethakecü, kedipuo pethawa ga, kikemhie di pethawa ga, süha ketsepie u tsükecü, u report khalakeshü süha petsü se di tsiedo ketsote. Mu collegeko nu rübei mo ho, leshükiko nu shite ndie. Mu u bu, u merheikoe pete ketsepie u tsü la morosuoya. Sikecü zo monyü mhatho puo merhei puo rhei liro, geotag. U thechüki nunu no chü shi, sünunu rhei morosuo, ba kitsü ki sü chü shi, sürei rhei morosuo. Sidi geotag hau ketsepie Delhi nu sü la lakecü ndie, morei Bangalore nu sü la lakecü, haikecü mhatho hako rei, tsiedo u zo, mha kevi puo sü parta zo hako nu, derei u bu nu dietho morosuo shikecü puorei bata zo ha, derei süla nu hako nu we dietho di chü sa mo ga, morei haki puo kerütseta morei medakecü mhatho ho chüta mekecü, sürei le sürei vi we. Hau, we head of department, HOD morei dean chükeba, u department kezha chü ba liro, u thuo ketho di, dietho di chü sa me, u khrokebako dietho di uko khruohi sa mekecü ndie, presa kese nu zo shierei dietho di u department presa rei se sa mekecü, hau rei u nu vorya ho ndie. Mu we u mhatho hako nu ha süla dietho shükecü, Sunday nhie kidiu pastor kinu shilie si, a sü lhou lakeshü sü meyie sekecü sü ha, hako pete zo. Hau, studentmia liro, nieko dietho di nie assignment chü sa mo ga, ndie. Nieko tsiedo sü, tsiedo uko ChatGPT tsü puo puate die. Tsi tuokecü mhanya puo te hau rei ndie. ChatGPT hio leshüki nu hau kepu seya. Generative pre-trained transformer. Mhanya hau ha pie se di u computer nu khashülieta, u mobile nu khashü la liro, we mhanu kepethamia puo no cü thu si siro, we u computer nunu hau ha ketsoshü ndie. No hau thu a tsüshücie siro, computer the sü pete thupie n tsü satuo. Sidi no mha puorei chü morei, n phone nu machine hayotho, computer hayotho, program hayotho, no mha pete thuatuo. Sidi n vie mote. No chü mote zo ndie, program hau tho mha pete n la pfhüshü, lukia kinu, tsiedo sü kemerei ta zo le ndie, uko hau computer program kemerei kecü bata zo süla, sidi mha pete pfhüpie n tsü, sidi n paper thu n tsü satuo, no chü mo zo. Derei no sü se vor di n kepethapfü tsüshü, sidi n mark kevi ngulie, sikecü rei kemichie bate hako rei, süla hako rei kepu se baya hieko leshüki nu. Mu we hako nu zo shierei menuo morosuokecü ba. Mu süla tsiedo liro, leshükiko liro, mha hako, mha kekrei puo liro, we mia die se vor di u die kecü thukecü ndie. Plagiarism hau rei meyie se, menuo se morosuokecü mha hakecü kro puo ba. Mu süla a Christianmia liro, a Khristamia siedzemia puo liro, a vo di mha rügukecü, leshü kephrü nu rei merügukecü, hako rei kekrükecü süsü rei le menuo morosuokecü bate we ndie. Süla derei hau ha, we paper puo thushü liro u kepethamia hau pete u die mo shi tsü mehoketuo la nu, computer program nunu u leshü pete meho laya. Sidi computer program, we mhanu u thuo die di thuta ro sü, derei mia dieta liro computer program sü partatuo. Puoe hanunu, puo vie mote ho, puoe hanunu chüte ho kecü sü parya. Süla sidi mha u kepethamia bu rei u mhathoko check chükecü ndie, ketho mo shikecü süko rei mha kekrei kekrei chü bate ho. La, derei süla, Christianmia bu hako rei leshü zhü nhie. Ho, we Daniel mu puo zeko kemhie di, ndie, u kepeleu theze tsa se ba mu lhoushülievi mo ga süla, thie kelhou nu dietho di lhoushülievi mo ga kecü, sürei u ketsoya we, u mhokezhamia, die zeko nu, u sorkari mhathoko, u principal morei u headmaster, die zeko nu ndie. dietho di tuo sa mo ga. Thie, u mia puopuo kecü, mechie thau kecüu liro lhou, rünyükelieu lhou seketuo süu se, u chie se bata ndie. Mu süla uko tsie thie teiciu nu, puoca kekreikecü nu, diekepuko hau kepu se vo sü mecie hau, mu süla, u nei se, morosuo bi zü kecü puo ta zü la ndie. Hau, zano krotho, mhatho hau ha, meyie se kecü puo uko chü bate mu u nei se ho. Kehouki ciedo, kehouki za sekecü, kijüu nu kehouki kekreikecü za sekecü bate ndie, nie nie kecü member, u tsüphrü nie nie kecü baya mu kikemhie di süko khruohilie ga liro, group kecükecü cell group hako nunu u khruohilieya shie ndie. La, sidi nu, uko rei UBC rei haidi nu kekhruohi selie keba, süha pele ba. Mu u nei thor ho zano krothoko ndie. Nieko ba rei krütako nie hie chü di nie nu mese di mha kekra chü ba. Nieko, pemoi Bible rei pemo phrüya sidie. Huomia liro Bible study rei chü ba sidie. Süsie hakemhie di nu reve lu ki a ki vo di mia peco mia khruohikeshü rei, sürei chü ba die zano krothoko. La hakemhie di hanunu zo shie u kepeleu meti balie, u kepeleu rhi baliekecü, chüya. Hau, hieko zemiapfü puo, a ki pukeshü hakemhie, u cell group hako na hieko ro, hieko Sunday metsi vo di, pastor mia dieu rünyülie liro, morei Bible study chü di mha puo silie liro, dioba do süu nu, kepu laya, email nunu morei WhatsApp nunu kepu laya hieko. Sidi hakoha, cie va dioba donu pastor dieu pu shi uko süko sikelieko kediu n rüchü ba ga, mu no kimhie kecü puo, ze kezhü ga, cie va dioba donu. Sidi uko sidi hoho ze kerüchü di kekhruohilieya shie. Sürü mha u nei se di. Uko rei, uko cell group rei süko sizhü puorei chülie vi zo di. Sidi pastor die rünyükelieu, pastor morei diekepuko die rünyükelie pulpit hanu a Sunday cie va rünyükelieu se lhou la kephiu nu, cie va dioba donu lhou la kephiu kimhie di lhoushü ga, mha ho n rüchü, no kere ho ze kezhü liro sürei thu lashü di, n kro bu nu, n krotho bu nu n la chakelie chü, n khruohikelie chü, ndie, mia siya ho ndie. Süla uko rei, süko rei leshü rei vi zo die. Mu, a tsi mha puo pukecü puo a lekeba mia bu, puoe UBC member mu, puoe mhatho kesuo sü chü lho mecie. Puoe UBC nu voyakezha la puoe tsünu phi lho mecie. Ndie, mia bu sidi pulie vi mo ga, sürei ho rei mha puo u rüchü thor ho. A süla a tsi pezie ba, sürei pu lakeshü la, u Khrista testimony-u nu, u kelhouzho nu sidi lhoushü mia bu sidi, u kehou rei zhapu chükelie ndie, u nei thor tuo we. A tho bu mu puo zeko nhü chükeshü, u phicha pete nu, we u kiu penuo ta zhie, sü uko kijü nu lhou si ba lho zhü ndie, la uko pete rüvemia chü, süla rüve cha hau nu, hakemhie di nu, u kelhou nu dietho shülie vi mo ga, mu we sikelieu lhoushülie vi mo ga, sidi hoho khruohi ba zolie, hoho chie ba zolie khe. Kepenuopfü bu japie, uko pete tsüshücie ndie. N pezie we kepethapfü Vivi, n diepu geinu, theja ngulie mu nko kerünyüko rei, rünyükelie mhie di kelhou nu, chü zekecü kelhou nu lhoukecü chütuo we. Tsiedo tsaliko chüpie rüli sewa thate derei tsierei keze, tsali khu 24, Jisu lie chü di a lhou, Living for Jesus. Tsali a keze di, chütuo. Tsali diecako bu u rüchü kesa la phreshü thenyü. Pete keze sie thalie di dieliekevi khu 24 keze kelilietuo. Jisu lie chü di a lhou ro puo tu, a kerhei chie puo nei chü di lhoutuo. A nei di Jisu kitsa ta zotuo. Niepuu Jisu a liepie n medo chüliecie, no tsürha nu kelhou ki a bu sü chüchü la. No sie a mia die ze lo, no a Niepuu zo. Dieya we nu a ze ketso, n lie chü di lutuo. Kehou ra vo rei puo die nu tuotuo, puo za nunu a mhanyi vü chütuo. Rerei rüvü rei puo medo setuo. Mha kerütsü kelieko a krüso, Niepuu Jisu a liepie n medo chüliecie, no tsürha nu kelhou ki a bu sü chüchü la. No sie a mia die ze lo, no a Niepuu zo. Dieya we nu a ze ketso, n lie chü di lutuo. Supuo zie lulie ru puo lie chütuo. Kehou chü rei a puo nei chü zotuo. Krus geinu sie di puo a raliete. A rhei chü di puo lie chü mia pfütuo. Niepuu Jisu a liepie n medo chüliecie, no tsürha nu kelhou ki a bu sü chüchü la. No sie a mia die ze lo, no a Niepuu zo. Dieya we nu a ze ketso, n lie chü di lutuo. Siro u nunu mhachütuoyakezha kekuo la nu, we cha morei leliekevi kezie chüshüliekeviu la nu, puo bu kehou mu Khrista Jisu gei thephou pete gei tsiu kechachie mu kechachie zapu zayie chücie, Jisu za nu chaya we. Amen. Amen. Peteko pezie, ba lalie di kepesikezhü tei puo selietuo. U tsüphrümia mia se u kiya chülietuo keba hauha la u nei ba thekhrü hau nu mu hakoha se kepesishütuo. Kerieu liro January zha 24 nhie, Kethoseto uko tsüphrü chükeba puo puo kiya chütuo ba. Kethoseto liro son of Mrs. Vilasano and Mr. Mhisivile Krosete. Süsie Grace liro Mrs. Y. Tekasangla mu and Mr. Sangchisao Kikon nuopfüte. Unie kiya January zha 24 nhie Friday, 12 ki kho Kohima Lotha Baptist Church nunu unie kiya joko batuo mu süsiu kehou kitsi kinu reception batuo, kehoupuorei kiya hauha la cha ba mu vor di japie yasamia tsüshücie kecü sürei se kepesisiya. Kenieu liro January zha 25 nhie, uko tsüphrü chükeba John Pradhan mu Sheila Thapa unie kiya batuo. Sheila liro daughter of Mr. Karkha Jang Thapa and late Sova Thapa. John liro Mr. Narayan Pradhan mu late Vishnu Angami nuote. Unie kiya January zha 25 nhie Saturday, ba 11 ki kedi Dulhu Garden, Billy Graham Road nunu kiya zhoko rei mu reception rei tsüki hanu batuo mu kehoupuorei kiya hauha rei le ba di vor japie yasamia rei tsüshü mu keze kepekroshücie kecü süse kezashüya. Seu liro Pelesano mu Visietso. Pelesano liro daughter of Mrs. Sebu and Mr. Huzo Meru. Süsie Visietso liro son of Mrs. Zetso Sakhrie and late Vikho Hieshü. Visietso liro a siezeu-te mu unie kiya January zha 30 nhie ba 10 ki kho di City Church nunu service batuo mu ba 1 di puotei ki kidi NBCC Convention Hall nunu reception batuo mu hieko kikru sünu zo shierei u kehou tsüphrü pete bu kiya hauha la cha ba, hieko la cha ba di vor japie yasamia tsüshücie kecü sürei se di uko kehou pesishüya. Tsie ABCC krodi kehou la kepesikecü teipuo selietuo. Vorkezhü Saturday nhie kehou, khise kehou mu thesie, afternoon kehou liro krütako la pekuote. Mu süla hauha se di u kehou nu krüta chükeba pete pesishüya, pastorko, deaconko, kehou board, executive keseko, thepfuko, thenuko, khriesarü krothoko keseko, Sunday school kepethako, mission board nu krüta chükebako, kehou nu krütamia chü di thepie pfü bayakezha pete bu khise kehou ba 9 ki mu, 9 di puotei ki mu afternoon krotse kehou 1:30 ki vor kepekroshücie kecü sü se chashüya mu thehesie ba 4 kehou liro mechü la evening service süha batuo Saturday nhie süla hauha rei se di u kehou tsüphrü pete pesishüya. Sunday nhie liro khise kehou ba 10 ki mu thehesie ba 3 ki kehoutuo mu hau nu mechü pete keba mu u kehou khise kehou haki ha kehou mota di mechü ze kekrothotaketuo süha rei se kepesi vorte mu süha rei se kepesi lashüya. Diepushüketuo nie liro Reverend Dr. Rachülie Vihienuo uko ED chükeba süsie Reverend Dr. Ashok Andrews puo liro Kolkata Bible Church nu pastor chü baya mu interpreter liro Reverend Dr. V Atsidolie bu interpreter chüshütuo mu diekepu hako ha la cha bacie. Parking la uko mechü kehouko nu tsopfhükecü chütaya süla hako ha rei le bacie. Nie bu vorkezhü ki nie gari nu ABCC krodi kehou 2025 idi thupie gari ki dalie liro traffic mu marking mezakebako khruohilieketuo süha pu ba. Süsie 18 nhie, Saturday nhie liro NST multi-level parking nu, süsie Old NST area nu, süsie Bank of Baroda area ki free parking ngulietuo shie. ABCC krodi kehou nu kehoutuo di vor, krodi kehou nu kehoutuo di vor, vorketuoko la free parking ngulietuo Saturday nhie. Süsie thechü kekreiko liro sü morosuoketa süha chütatuo. Derei Sunday nhie liro mechü pete la parking süha free tuo mu busko rei thechü kekreikecü nu arrange chütuo mu bus zo shierei traffic point, strategic points pete nu Sunday nhie ba 9 ki tashütuo shie. Süla süha le ba di gari se morosuokecü bus arrangement se morosuo ba ro, nieko pointko rei le ba di hako hanu kepekrolie rei vikecü se kepesishüya mu kehoupuorei kepesikeshü mhie di kehou hauha la cha ba mu vor di kekrotho phreshücie kecü se kepesishüya mu puotei penuo vo ro morosuokecü detail kekreiko rei se WhatsAppko nu rei peta lashü di u kehou tsüphrüko pesi lakelie süha chütuo ho. Peteko pezie ho.